Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, Lyfís. Taktu tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lýsi. Komið heil og sæl og verið velkomin í heilsuþáttinn til minn hérna á INN. Umræðni þáttarins í kvöld eru ómega 3 fitusýrur hvorki meir en ég minna. Ég hef nú spjallað þessar fitusýrur áður og mikilvæg þeirra en það er nú alveg komin 2 ár síðan ómega 3 og ómega 6 fitusýrurna sem eru þessar lífsnauðsynlegu fitusýrur. En tilefni þessa spjalls hjá mér í kvöld rannsók sem kom fram núna fyrir nokkru viku síðan ómega 3 fitusýrur. Og þetta var stór rannsók sem birtist í tímariti amerískra lækna og því var slegið upp á forsíðum eða semst inn á netmiðlum og hjá mörgum fjölmiðlum að í kjölfara þessar rannsókn að ómega 3 fitusýrur gerðu kannski ekki svo mikið gagn eftir allt saman gegn semst hjarta- og æðasjúkdómum og þetta er svona þetta gengur svona gegn þeirri þekkingu sem að er til staðar ómega 3 fitusýrur og mikilvægi þeirra og hann að mér fannst ég ekki geta annað heldur en fjallað núna aðeins ómega 3 fitusýrurnar í ljósi þess að fjöldi fólks las þessar fyrirsagnir að ómega 3 fitusýrur gerðu mögulega ekkert gagn og þetta svona gengur gegn okkar þekkingu í dag og ég hef náttúrulega fengið til minn hérna okkar helsta sérfræðing já Íslands og þó víða að vera leitað ómega 3 fitusýrur Dr. Sigmundur Guðbjarnason verður hjartalega velkominn. Hvað fyrir? Þessi rannsókn, hún vakti nú mikla athygli og ég veit nú ekki hvort að allir hér á Íslandi sáu þetta eða umfjöllun þetta en það voru þó nokkrir og það var svona látið að því liggja í þessum niðurstöðum og eins og kannski líka þar voru setta fram í fyrirsögnum fjölmiðla að ómega 3 fitusýrur væri nú ekki þessi góðu fitusýrur sem að tala hefði að þær væru. Förum að síða hvað þessi rannsókn var raunverulega að því hún hefur síðan auðvitað verið gagnrýnd mikið síðan að kemur fram en hvað er það í þessari rannsókn, hvað var verið að rannsaka þarna? Þetta er grísk rannsókn sem að þetta er rannsókn sem að tekur eiginlega 20 aðra rannsóknir til umfjöllunar. Já. Svo kallu meta-analýsa. Þessar 20 rannsóknir sem að þeir fjalla er nú bara hluti af mjög stórum fjöldarannsóknir, þar eru við 3000 sem hafa verið gerðar af þessu tagi. En þessi rannsóknir er svolítið sérstæða því leiti að hún fjallar einhverjum fólk sem er með mjög alvarlega hjartabilun. Og þeir fjalla þeir fjalla hjartadauða, skyndidauða, kransæðastíflu, heila áföll og annað slíkt sem að er jú vandamáli í sambandi hjarta og æðasjúkdómana. Og gagnrýni hefur komið fram mjög mikil á þessa rannsókn því að hún er alveg, hún segir gjörsamlega eiginlega fullur í þeirra sem er andstætt því sem að menn hafa verið núna að finna í síðustu 30 árin eða jafnvel lengur. Mm-hmm. Og þar er svona nefna til þess aðra rannsókn, svo kallega Gissi rannsókn sem er mjög stór ítölsk klínísk rannsókn á áhrifum ómega 3 fitusýra á kransæðasjúkdóma og fólk sem hefur hjartabilun. En það sem að þarf að hafa í huga er að hjartabilun getur verið að mörgum toga. Mm. Og það sem að þeir að valið sér þessi grísku vísindamenn eru mjög alvarlega hjartabilanir og það hefur líka sýnt sig í dýratilraunum að það eru til slík dýramódel af mjög alvarlegum hjartabilunum þar sem búið er að eyðileggja eiginlega stóran hluta af hjartavöðvanum sjálfum, svona dreifð hjartadrep vöðvan og sem er nú kannski oft kannski afleiðing af því að menn hafa verið
meðhandlaði með góðum árangri við kransæðastíflum. Nú í hvert sinn sem að menn fá svona kransæðastíflu og hjarta drep, þá myndast örvöfur í hjartanu. Og ef menn fá slík hjarta áföll aftur og aftur sem að er ekki óægengt, núna þegar menn geta meðhandlað þessi hjarta áföll með góðum árangri, þá safnast upp í hjartanu svona örvefur, dreifðar skemmdir í hjartavöðvanu sjálfum. Það virðist vera þessi tegund af hjartabilun sem að þessum ómega þeirra á fytusýðunar gagnast síður. Það eru til þess að marga tegundir af hjartabilun. Já, en niðurstaðan er eiginlega þessi og þetta svona kemur heim og saman verið rannsóknir sem hafa, eins og þú segir, hafa verið gerðar áður á dýrum sem að eru með svona mörg drep eða mikið að örvefsmyndunum í hjartavöðvanum að í þeim tilvikum einum og sér að þá er ómega 3 fytusýran eða inntak á henni ekki endilega svo sniðu hugmynd eða hvað? Já, það er við bætið sko að þessa rannsókn hún var verið gagnrýnd fyrir það meðal annars að það var ekkert eftirlit með því eða fylgst með því hvað menn voru að taka mikið af ómega 3 fytusýrum. Þetta var ekkert mælt í blóði til dæmi sem að þarf að vera til að bara vita hvað er fá mikið af þessu. Þarna voru menn að taka margskona hjartalif og það var ógætningur að sjá hver voru áhrif einstakra lifja eða ómega 3 fytusýruna á þessa sjúklinga. Þannig að menn voru mjög ósáttur við framkvæmt þessara rannsóknar. Mm. Þannig að það má raunverulega segja að þetta gæti átt við sjúklinga þá sem að eru fyrir utan náttúrulega eins og þú ert að tala gagnrýni á framkvæmt rannsóknarinnar að þetta gæti átt við sjúklinga sem að eru jafnvel þráðfallega búin að fá hjartaföll og eru með mikinn örvef í hjartanu en engan veginn segja þessar niðurstöður eitt eða neitt til áhrif á venjulegt fólk sem er heilbrigt að mestu leiti og ekki með þessar miklu örvefsmyndanir í hjarta við hann. Já, það er sko fjölmargir aðalar til dæmis amerísku hjartaverndarsamtökin sem að mæla með því að menn neyti einmitt þessar ómega 3 fytusýra. Þeir borði fisk tvisvar í viku og svo framvegis. Mm-hmm. Og við þeir noti fæðubótarefni þá ómega 3 fytusýra sem hægt er að fá sem fæðubótarefni og við notum og höfum notað í áratugi og það er einfallega lýsið okkar sem er mjög gott fæðubótarefni og sennilega með því elsta af þessum efnum sem hafa verið hér á markaði. En það skiptir máli náttúrulega bæði hvernig þetta er notað og hver mikið er notað. Já, og svo hefur við líka verið að tala bara jurtaolíurnar sem er líka ómega 3 fytusýrur eins og herfræjólían. Já, það eru þá fytusýrurnar styttri og það þarf að lengja þar. Og það er tiltölulega lítill hluti, er ekki eitthvað nema 5% af þeim sem eru lengdar upp í þessar löngu EPA og DHA fytusýru sem að raunverulega eru það sem gera mest gagnið. Já, en það, þú ert að tala að lengja það nefnilega þegar við tökum en stuttu fytusýrurnar, þá lengir líkaminn. Já, hann býr til langa kuppa sem að keðju úr stuttri. Hann lengir fytusýrurnar. Hann lengir fytusýrurnar, en þú ert að segja að það þarf þá ansi mikið magn. Þú voru að taka meira af jurtaolíunum heldur en svona koncentreruðum löngum fytusýrum eins og finnum í lýsi. Já. Til þess að því að það lítið magn af fytusýrum sem líkaminn lengir, semst úr stuttu. Já, þetta er nú sko eftir því sem að rannsaka þetta meira og betur. Já. Þá eru líka spurningin sko hvernig virka þessar fytusýrur okkur til hagsbóta. Já. Og það getur verið með ýmsum hætti. Mm. En ef við áðurum við fyrir maður sér það, bara svona útskýrum fyrir fólki þú sær EPA og DHA, við fjöldluðum við þetta hérna fyrir 2 árum, en þetta eru fytu keðjurnar löngu og við getum lesið til dæmis aftan á lýsisflöskunum. Já. En ástæðan fyrir því við getum ekki lesið þetta aftan á til dæmis flöskum með hörfrólíu er að það eru stuttukeðjurnar. Og líka með býr til EPA og DHA úr stuttukeðunum. En bara í litlu magni eins og segir. Það er alveg rétt. Þannig að það þegar menn er að mæla með þessum ómega 3 fytusýrum, þá eru þið fyrst og fremst að mæla með þessum löngu fytusýrum sem að eru í lýsinu og fiskinum. Já, af því að þá ertu þarna að þú komin með þær, en þú ert að taka þá aðeins meira magna af þessum stuttu til að fá, af því að þá býr líka með sjálfur til þessa löngu, sko. Já, en við skulum fara einmitt í, af því að nú erum við
Já, við höfum svona farið að segja þess að rannsókn og ég vona það sé þá svona að flestir skilji það að hérna að þarna verið að tala veikt fólk sem hefur fengið ítrekkaðar hjartabilanir þannig að rannsóknin getur ekki verið hún segir raunverulega ekkert fyrir það hvernig þessar fitusýrur hafa áhrif á aðra en við ætlum að fara aðeins í bara ætlum að taka örstutlje og fara í þetta fara í þetta með þessi mundur hvað raunverulega hlutverki þessar fitusýrur hafa gegn í líkamanum sem svo miklu víttakara heldur en bara raunverulega á hjarta sko. Já, já, það rétt Já, eftir augnablik Svo þessi gís Smeltu þér á leiguna í Vodafone sjónvarpi og hallaðu þér aftur. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. When the saints go marching in. Það hlægilega auðvelt að finna sig góða skemmtun í leigunni. Vodafone. Láttu fagmenn skoða bílinn þinn. Við tökum vel á móti þér á yfir 30 stöðum á landinu. Findu staðsetningu sem henta þér á frumherji.is. Frumherji, örugg bifreiðaskoðun. Lúpínuseyðið að hætti Ævars. Fæst í heilsuhúsinu, Yggdrasil, Lifandi markaði, Blómavalli, Fjarðakaupum og Hagkaup í Kringlunni. Lúpínuseyðið.is. Antíksalan, úrvals antíkhúsgögn, postulíns matar og kaffistæl, silfurmunir, dúkar og gjafavörur í úrvali. Antík fyrir vandláta. Antíksalan, Skúlatúni 6. Holt gott. Alvöru grillaður kjúklingur, marinerar og kryddaður að hætti BK. Heimsendinga þjónusta, BK kjúklingur, grensásvegi. Nýr Kia Ceed með 7 ára ábyrgð. Komdu að reynsluaktu, bílaumboðið Askja, Krókálsi. Læriðu grundvallaratriði í samningatækni. Ný námskeiða hefjast. Bókaðu núna á framakort.is. Úrer gegn þvagfæra sýkingu aðeins eitt hylki á dag, 1990 krónu pakkin, engin sendingakostnaður kemst inn bréfalúgu, fæst aðeins í vefverslun Saga Medica á sagamedica.is. Er Skipholts apotek ódýrast apotekið? Þú greiðir að hámarki heilsöluverð fyrir lyf ef þú leysir út fjögur eða fleiri lyfseðilsskyld lyf. Lyfseðla hjóna telja saman. Skipholts apotek, ódýr lyf. Hjá aðalskoðun taka þölreindir og þjónustulifrir fagmenn á móti þér. Fjórar skoðunarstöðvar á höfuborgarsvæðinu og líka í Reykjanesbæ. Hlökkum til að sjá þig. Ég elska Poppitas Zero. Engin fita, sama góða bragðið, 100% mæs. Núna það paprika í öllum regnbóans litum. Paprikur með rósmærin og hunangi skellir þeim á rétt ára hennar kjötið tilbúið, algjört salgjæti. Okkar tekjuvernd reiknar fjárhagslega stöðu okkar á augabragði, bætir markmiðum okkar afkomu og eftirlaun inn í dæmið og sérsnýður allar persónutryggingar að þörfum hvers og eins. Reknum saman. Okkar tekjuvernd. Ævina á enda. Hafðu samband og við stillum með framtíðinu með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians tryggir þína framtíð. Holta gæðaframleiðsla myndar grunnað ótrúlega fjölbreyttum sælgerðaréttum sem kýtla bragðlauka forhertustu matvendunga. Hefurðu prufað kjúklingaborgara, barbekjúkjúkling, karrikjúkling, hvað með appelsínugljáðan, hátíðarkjúkling, kjúklingaskinku, brattvúst kjúklingapilsur með fransku sinnebi og tittubeirasultu. Holta ekki bara holt og ferskt, heldur gómsætt og freistandi. Holta.is Þegar illa fer, meðan lífið heldur á,
Betra grip, lágmúla 9. Betragrip.is. Notaðu heimsendu 3000 króna ávísununa til að gera allt fínt fyrir jólin með húsasmiðinu og Blómavalli. Hæti, úra og skartgripaverslun, Glæsibæ. Heimilið mitt, þar alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax, alliða hreingerningalögur, sýnir bjartari liðar lífsins. GLS, leiðtoga ráðstefnan 2012, annan til 3. nóvember í Neskirkju. Sjáðu á breiðtjaldi þekkta einstaklinga úr alþjóðaviðskiptum, stjórnmálum og hjálparstarfi, lýsa leiðsyni til árangurs. Skráning og nánar upplýsingar á gls.is. Madrid, flugsæti á einstöku verði á aðeins 49.900 krónur og 15.000 vildapunktar. Kynntu þér ferðamöguleikana og skráðu þig í netklúbin á vita.is. Hert gler í stigahandrið, milliveggi, rennuhurðir, skjólveggi og borplötur. Verið velkomin, okkur nánast ekkert ómögulegt. Íspan Kópavogi, íspan.is. Postulín, bordúkar, gólfteppi, blómapottar og fleira. Mikið úrval af glæsilegri kínverskri vöru. Heilsudreikin, skeifinu 3. Villibráðar hlaðbor perlunar byrjar þann 25. oktober og verði frá 7.990 krónum. Jólahlaðbor perlunar byrjar 15. nóvember, þá verði 7.790 krónur. Frábæri tónlistamenn, perla. Blekhylki.is. Seljum ódýra tónera og blekhylki í flestar gerði prentara. Blekhylki.is, Fjarðargötu 11, Hafnarfirði. Blóðrásar örvun fyrir fætur. Aukið blóðflæði, minni bólga og bjúgur, minni verkir. Eirberg.is, Stórhöfða 25. Hægri grænir ætla að afnema auðlegðarskatt og ósanngjarna tekjutengingu tryggingabóta. Hægri grænir, flokkur athafna og lausna, xg.is. Málið einfalt. Ef þú vilt ódýrari lyf, þá kemurðu til okkar. Við erum á 5 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og á Akureyri og við tökum vel á móti þér. Apótekið, einfalt og ódýrt. Himneskt, láttu hjarta ráða. Hafðu samband og við stillum upp framtíðinu með þér eins og þú vilt hafa hana. Allians, tryggir þína framtíð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, lyfis. Tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lísi. Já, komið heil og sæl aftur. Gestur minn er hann Dr. Sigmundur Guðbjarnason, prófessor í lífefnafræði og fyrirvændi rektor með meiru. Við erum að fara yfir omega 3 fitusýrur í kjölfar og rannsók sem að kom hérna út fyrir nokkru viku síðan sem var raunverulega sagði að omega 3 fitusýru gögnuðust lítið gegn hjarta- og æðasjúkdómum en Sigmundur er búinn að vera að útskýra hér fyrir okkur hvers vegna raunverulega þessi rannsók segir mjög lítið nema mjög þröngan hóp fólks sem er með miklar örvefskemmdir á hjarta eftir ítrekuð hjartaáföll. Sigmundur, ef við förum að sé það líka var þetta það sem hefur verið gagnrýnt í þessari rannsókn er að það er ekki að greina á milli áhrif lyfjanna sem þetta fólk er á því að þetta er allt sjúklingar sem að voru þáttekundir eða sem voru teknir saman í þessari rannsókn en ekki heilbrigt fólk og áhrif lyfjanna var ekki að greina á milli þeirra og áhrif omega 3 fitusýra vegna þess að omega 3 fitusýrur hafa að mörgu leiti svipuð áhrif og sum þessara hjartalyfja sem er verið að gefa fólki. Já, það er rétt að þetta gagnrýni beinist að þessu að menn geta eiginlega ekki út frá þessu að þessar rannsókn séð hvað gerði hvað lyfin voru að gera,
hvað ómega 3 fitusýrnar voru að gera og svo framvegis. En förum það aðeins í það, útskýrðans fyrir fólki, hvað þessar ómega 3 fitusýrur raunverulega geta gert? Já, það eiginlega menn eru nokkuð sammála það að þessar ómega 3 fitusýrur, það til dæmis draga úr hættu á hættulegum hjartsláttartíðni truflunum sem leiða þá til skyndilegs hjartadauða. Þegar hjarta fer að titra og hættar geta dælt, Já. Þá leiði það til dauða. Ef ekki tekst að breyta hjartsláttartíðnin aftur með rafstuð og svo framvegis. Nú, þetta er eitt og þetta er eitt af því fyrsta sem menn uppgötuðu og við vorum að rannsaka þetta fyrir margt löngu, sennilega 30 árum síðan í tilraunadýrum. Og síðan hefur þetta verið þetta marg endurtekið á sjúklingum. Nú annað það er efni sem dragur hættu á blóðtappamyndun. En þessi blóðtappa geta aftur valdið kransæða stíflu og svo æða stíflu í heila eða heilaskemmdum. En fá slag og annars lík. En hvað er þeir sem ómega 3 fitusýrur sem gera það verkum að, eða ómega 3 fitusýrur sem gera það verkum að þetta dregur, að þær dragur hættunni á þessum, eins og varst að lýsa? Blóðtappamyndun og öðru. Já, sko, þegar að þær hafa til dæmis áhrif á myndu þessara þrombóksana, þessara efna sem að eiga ríkan þátt í einmitt blóðstorknun og þar er að finna skýringu áhrifunum á blóðtappamyndununa. Já. Það er hins vegar ekki ástæðan fyrir því að þeir virka svona á hjartsláttartíðnina og hindra skyndidauða. Það eru bein áhrif á frumu himnurnar. Sem að menn hafa verið að rannsaka mjög mikið hvernig virkar þetta á frumu himnurnar þetta sjálfar þar sem að raf áhrifin og raf leiðin skipti verulegu máli. Já, þannig að það, minna, í þessu rannsóknu kemur sem þetta ljós ómega 3 er mjög nauðsynlegt fyrir frumu himnuna svo að hún Já, starfi rétt. Heldur betur og hérna. Og svo er þetta að tala um myndunum á blóðtapparum að því að þetta hefur að gera með myndun á þessum blóðflögum og blóðstorknun sem að getur orðið að blóðtappa er þetta er þá, ómega 3 er þá má segja blóðþynnandi Já, þess að nátt Já. En svo er það fleira það til dæmis ómega 3 fitusýrur eru taldar draga úr bólgum og bólgu við bröðum og núna eru menn eiginlega samfærast það að það eru bólgur í æðaþelinu í bólgur í æðanu sjálfum sem eru mjög veigamikil þáttur í æðakölkun og þessi ómega 3 fitusýrur það virka bæði á bólgu þáttinn og á það tefja líka fyrir æðakölkuninni sem er raunverulega stóra vandamálið því að eftir þessi maður þrengjast sem er meira hægt að er á blóðtappamyndun og orkuskorti og eru slíkur sem getur hins vegar leitt svo til tínutrufluna og skyndið þau það. Þannig að áhrifin eru margþætt og á mörgum vígstöðum. Já. Og það er það sem að menn eru raunverulega að rannsaka að þetta er ekki bara á einu vígstöðum, þetta virkar á sem sagt prostaglandina, prostuna og víta og það allt saman. Og þegar þú segir prostaglandinar og þetta, hvað er það? Þetta eru þá bara efni sem eru mynduð og lifa mjög stutt en eru mynduð eiginlega í vefnum sjálfum. Úr þessum fitusýrum. Já, úr þessum fitusýrum. Og sérstaklega úr ómega 6 fitusýrunum. Og þá sögnast ég eftir máli og samspilaða milli ómega 6 og ómega 3 fitusýruna. Því að hlutvætti þar á milli er að verða, ef mönnum er að vera að ljósta þetta, hlutvætt skiptir verulegu máli þegar að menn að reyna að hafa áhrif á stjórnunum á þessu. Já, af því að þú ert að tala þessir prostaglandinar annað sem að þessir fitusýrur myndaður, ómega 3 og ómega 6 fitusýrur sem myndað á Já. Og það eru svona meira bólgu minkandi semst boðefni sem myndast úr ómega 3 fitusýrum og meira bólgu aukandi úr ómega 6. Já. Þannig og við erum raunverulega eins og þú segir að því við erum að tala hlutfalli sem skiptir miklu máli. Þróunin hefur verið svo að við erum að fá mögulega of mikið af ómega 6 fitusýrum úr mataræðinu á kostnað ómega 3. Jú, það kom, sko, menn áttu þess ekkert á því hérna á síðustu öld. Þá var mjög predika fyrir því að við borðum sem mest af ómettuðum fitusýrum. Og þessar ómettuðu fitusýrur sem við vorum að fá í fæðunni voru kornolía og önnur slík. Þess að sem að ómega 6 fitusýrur eru uppistaðan. Mm. Það kemur svo í ljós síðar meir að þú ert mikið betur settur með matarolíum þar sem að minna þessum ómega 6 fitusýrum
en almennt frekar lítið af þessum omega 3 fitusýrum í mataróljunum og þá ertu betur sett með ólífuolíu sem að hefur omega 9 fitusýrur sem að eru þá mjög góðar í fyrir matseldið, steikingar og annað. Já, betri heldur en omega 6 fitusýrur. Það fyrir utan eins og við höfum komið inn hérna í þættinum að þá eru þessar fjölómettuðu fitusýrur eins og omega 6 viðkvæmar fyrir hita. Já, það vandamálið með til dæmis kornólíuna, hún þránar mjög gjarnan og omega 6 fitusýrurnar gera það reynda líka og þegar þú ert að matreiða og tala nú ekki að steikja og notar mataróljurnar, þá langfarsælast að nota mataróljur sem hafa lítið að bæði omega 3 og omega 6 fitusýrum og það ólífuolían. Já, og svo getur þú bara að fara í smjörið. Já, þú ertu að fara í smjörið. Hún er mettuð þannig að hún er ekki eins viðkvæm. Nei, smjörið er margra val og menn eru þá aftur að segja því sko, að allur áraður gegn smjöri og mjólkur fitu var kannski svolítið úr hófi. Já, var kannski svolítið úr hófi eins og þú ert búin að koma inn á að þá er svona vísindamennir og búnir áttu svo því að frum orsökinni hjartaði sjúkdómum er það að geta kólestról heldur meira þessar bólgur eins og þú komst inn á þetta aðan. Já, bólgurna vera sko einlega fyrsti þátturinn sem kemur þessari æðakvölkun af stað, það er bólgurnar í æðunum sjálfum, svo fer að laðast inn á þær í fitan og þar kemur kólesterólið við sögu, þannig að það á sinn þátt í landamálunum. Það er í ferlinu, en kannski ekki fyrir sökutólkurinn. En þá, sko, höldum áfram að því að við erum búin að tala að því að við erum að tala mikilvægi omega 3 fitusýruna þannig að fólk átti sá því hverslega sko og þetta er náttúrulega þetta er svo víðtækt hlutverki þetta er eiginlega kemur að allri líkamsstarfseminni og þá er það heilin. Já, það er mjög athyglisvert að heilin er að stórum hluta úr fitu. Sennilega 60% af heilanum er fituefni og þau eru margs konar, það er kólestról og það eru fosfólipíðar að sjálfsögðu. Og þar hafa menn einmitt verið að kanna hvaða hlutverki hafa omega 3 fitusýrur í heilastarfseminni. Það vill til að sænskur vísindamaður Svennerholm, hann mældi eiginlega þessar omega 3 fitusýrur í heila fyrir 4, minnst ofti ef ekki 5 áratugum síðan og tók þá eftir því að magnið minnkaði með aldrinum. Og þá að menn verið að velta fyrir sér hvað er þessi fitusýra að gera í heilanum. Þetta er dýr fitusýra, það er dýrt að búna til og það er dýrt að halda henni óskertri eða óskattaðri því að hún hefur tilhengi til að oxast mjög hratt. En þeir eru segir dýrt fyrir hvað þá? Jú, dýrt að búna til, dýrt fyrir frumurnar að búa að setja hana saman. Já, það tekur miklu orku að setja saman fitusýruna, já, nákvæmlega. Sko, já, það er það sem að ég á við. Sko. Já, akkurat, já. Því að þú ert líka að hugsa sko, orku búskapin í líkamanum, já. Það eru þetta að vinna á eins hagkvæman hátt og hægt er og hagkerfi heimsins gætu lagt heilmikið af eftir stúdur svo því líffræði og lífafræði. Já, taka bara náttúruna til fyrirmyndar. Já, því að það er verið að vinna á sem hagkvæmastan hátt og fá sem mest úr sem minnstu við sem minnstan orkukostnað. En þá ekkur þetta vegna þá dregur líka mann og framlegsla á þessum fitusýrum fyrir heilan? Já, sko, heilin, hann mennur einmitt að velta fengum yfir því og reyna að rannsaka hvernig virkar þessu til dæmis DHA, þessi langa fitusýra sem er 22 kolefnisatóm í keðjunum og með þeim lengsta sem við tekjum. Já. Og með 6 tvítengi og svo framveg, ég ætla ekki að gera þetta alltaf flóki fyrir fólk, nei. En hvað er það, þessi fitusýra, hún er greinilega mjög mikilvæg fyrir heilan, fyrir sjónina, fyrir augað, fyrir sjónin með augans og fyrir hjartað, sáum það hérna í eina tíð. Og þá er það hlutverk þessara fitusýra í einmitt frumu himnunum sjálfum. Og menn er núna að reyna yfirfæra ýmsar rannsóknir sem voru gerðar á hjartanu yfir á heilan og sjá hvort að þessi fitusýra virki með sama hætti í frumu himnum taugana og taugaboðana í heilanum.
Og þar erum við stætti núna með þessar rannsóknir og tel ég að þetta hafi mjög jákvæð áhrif til dæmis á námshæfileika og minni og eitt og annað. Og jafnvel á bara sko geðsjúkdóma eins og... Já, þetta er að ég úr þunglindi og öðru slíku. Já. Það er erfitt að sanna slíkt en þetta eru tilgátur sem eru í rannsaka og ég held að þetta sé mjög fróðlegt að fylgjast með slíkum rannsóknum vegna þess að það er ekki á því að það munu koma skemmtileg tíðindi af þessum vettvangi þegar menn eru svona komið með svolítið traustari upplýsingar. En fjöldi rannsóknum einmitt sem ég hef verið að lesa einmitt hafa sýnt fram á Omega 3 einmitt hefur mikið að gera með þunglindi og það er að tala vísbendingar ennþá verður þess að kannski er þetta ekki nóg stóra rannsóknir en mjög sterkar vísbendingar gagnvart til dæmis Omega 3 þunglindi, athyglisbresti, kvíðu og öðru. Já, menn hafa líka reynt sko að tengja Omega 3 fitusýrur við allt mögulegt við krabbamein. Það hefur ekki gefið einlega neina samfarandi niðurstöður. Nei. En hafa líka reynt að tengja það við Alzheimer sjúkdóm og mennur ekkert að veitt sáttur það hvort það hafi yfirhauð nokkuð gagn eða ekki. Nei, en svo kannski ef maður tæki stóru myndina því maður veit þetta eru lífsnæðislega fitusýrur og að þær hafa til dæmis með bólgu minkun að gera. Já. Og krabbamenn lifir nú bara í bólgu umhverfi. Það eru örmjöldlega sjúkdómur sem eru það sem bólgur eru veigamikil þáttur og það er alveg bara gíktin. Já, já. Þetta eru raunverulega bara svona flóran af þessum menningarsjúkdómum eða lífstilsjúkdómum sem við tölum í dag. Já, sem eru bólgusjúkdómar. En þú getur tekið því að þess vegna sko hugmyndir manna allt hátt bólgu í krabbameinum, í kransæðarsjúkdómum, í sem sagt jafnvel heilaskemmdum og öðru slíku. Og tala nú ekki um gigt sem er mjög erfitt að eiga við. Þetta er allt í dag talið tengjast ómiklum bólgum og bólgu viðbröðum. Já, og svo getur maður sagt sér ef að ómega 3, og þetta er nú kannski ekki vísindalega sagt, en svona þú veist, að því ég stundum sagt að það, ég finnst svona vanta meira oft í vísindi bara, en vísindi leifa það ekki bara, við getum nýtt okkur það við mennirni bara að nota þessum kvöldum það common sense, að ef að ómega 3 hefur þessi bólgu mingandi áhrif, að þá sko hljótun að gera gagn í þeim sjúkdómum sem að bólgur koma við sögu. Já, þá er að huga að einu að það er líka hægt að taka ómikið af ómega 3 fitusýrum. Já, ómikið af þessum löngu keðjum, já. Og þá hafa menn svara við því að það getur leitt til aukinna blæðinga. Já, af því að það er svo blóðþynnandi. Já, en þá ertu komin í rosalega mikið magnið það ekki. Já, þú ert sko að því í einni matskeið lýsi eru cirka eða 10 millilitrum, já, uppundir 1,6 til 2 grömm af þessum löngu fitusýrum. Já. En þú ert kannski komin upp í 10 til 12 eða hvaða dag til þess að... Já, sko, það er bara fólk sem heldur að ef það er gott að fá 1 gram og betra að fá 10 gram. Já, það er nú kannski, þá er það orða mikið. Hvað en 1 til 3 er samkvæmt því sem ég vil lesið í lagi. Það er í lagi, en það er bara oft þannig, sko, að þeim menn halda að meira sér betra, en það er bara ekki þannig. En Sigmundur, niðurstaðan í þessu hérna hjá okkur í dag og er að við eigum alls ekki að hætta að taka en ómega 3 fitusýrur. Nei, alls ekki, þetta hjálpar okkur á svo marga vegu og við erum margt ólægt í þessu sambandi, en boðskapurinn er auðvitað sá að halda áfram að nýta þetta frábæra fæðubótarefni og auðvitað fiskinn og eins og hann kemur frá náttúrulega hendi því að þetta er með því besta sem við getum fengið á diskinn. Já, við skulum láta þetta vera loka orðin hjá okkur í kvöld sem þú eru kæra þakki fyrir komuna. Takk að það er einnig. Og ég þakka bara fyrir mig í kvöld, verð hér að viku í liðinni, verið þið sæl. Við erum traust í lyfjum, stöndum saman, lækkum lyfjaverð, Lyfís. Þetta er tvennu daglega. Heilsu tvenna frá Lísi.